ndikhule mna kusithiwa khulele eGoogle lethu kusithiwa amagintsa aseGoogle lethu awathathi kwalapha eGoogle lethu ayaphuma abheke koma-Constantia yayimbi ngakuyithi basidibanisa imbi still kanti ngoku imbi wesi xa nala magintsa ethu athanda kwalapha kuthi nanoba niyadlela isizathu ndide ndithi amagintsa ethu siyabazi siyabazi and eyona nto isenza okokubana ibe nenkqubela phambili ibhizinesi yabo yinto yobana sithi ngoku sibazi sithule sithi cwaka phofu ke andikugxeki ngoba wawukuthetha ubaliwe siphila kulo dynamic society njalo lokokubana umlomo wakho uthi wawuthetha inyaniso kuthiwe ulale ubaliwe I would remember umakhulu wami esithi andisazi yami idanzo ze-ANC kuba ndawuthetha uzawubuzwa nomama ukwa-ayibani khayikhalitsha siphila kulo society njalo. So we should pray at this stage not for the crippling of our economy, not only for abantwana and families who have lost their loved ones through extortion, but to pray for a voice of humanity in times of dehumanization. Ka umuntu elose isidima sakhe soba ngumuntu. Mhlawumbi mandibuze lo mbuzo, ngubani ummelwane wakho? Who is your neighbor? When such things happen, and you're telling them next door wakho, but I'm speaking of someone othi ezame amathilethile okunyusa ibhizinesi yakhe ibe sendaweni ebanzi ufika umuntu athi uphela kwenyanga ndifuna i-500 a week mhlawumbi akenzi ne-1,000 kodwa kuphela kwenyanga mama othengisilekesi siso othengisa amagwinya ndifuna imali ethile. Buphi ubuntu bethu? Black people of our time, where is into eyayithethwa nguSteve Biko ethi a black person for each oneself? Where is it? Where is the black consciousness ethi into yokubana umntu ngumntu ngabantu, ungulo mntu ndinguye kuba nam ndingulo mntu ndinguye ngenxa yoba nawe ungulo mntu nguye? Where is that? And so at this stage we pray for imeko zilolo hlobo that uThixo, you know, I find that this intercessory prayer is more of a restoration. Ukuba uThixo ndivuselele ndiphume ebubini. For it is also 2 days ago on Wednesday and on Thursday the SACC ibine indaba on corruption, and it was also found that even here at church corruption exists. Our presiding bishop was there, the former chief justice was there. Corruption exists. Mhlawumbi awuyiboni wena, but I pray uThixo anganivezi kodwa uThixo asebenze ukuba akuvuselele uphume ebubini. uThixo akuvuselele uphume ebubini. Akutsho mna kuthi SACC ndenzela uba kuba ndiyakuba niyazi kutsho SACC. And so xa sizawuthandaza akathanda uba ndithi ngutata wam kodwa ndizawutsho brother Maphudu to come and pray for extortion, because I believe that nobana even in businesses it exists extortion. We pray that uThixo
avuselele abantu who do this kind. Avuselele nathi to not remain in silence. You know, the worst thing about remaining in silence, into yokubana uthule akho nto uyenzayo. I would prefer that uthule ube khona into oyenzayo. Thula ibe khona into osukumanayo. And so xa sizawuthula, we pray for the end of extortion. Sicele uBrother Mapundu to come forward. We pray that uThixo not only to end this, but to end the traumas that we have to go through each and every day ngenxa ye extortion.